Mana konyora ng'a inche konyemaete ng'a pastor bweka ore omorandia Amos na omong'ina oye noo bare, bakweyarigania bakore amatemu. Omwana okure Buganda, baria motana gochia Buganda, Buganda agokwa, gwatindekwa marogoba chinsa ikomi na ibere chitarayera. Kogokwa marogoba, maambia chinsa isato chitaraba, otindekwe. Nkamanya konyora bono bwakire chinsa chia mambia, omwana okure chinsa kianda. Igo gatakeire atindekwe saa sita etaraba. Inkoboria abanafunsi baria barenge aa, nkanyora nkorera bare mbabwati eki bagokora. Ngatura omonyakerogo William, nkamotebia Pastor boka, abatari gosaba togosaba lakini omorandi okwereirwe Boganda. Antebi, Naki bono togokora? Nkamotebia, Pastor, boganda kende nkeiyo, either tobatebie barigie makaburini batime Rubansi, erinde Rubansi arangerie ebarasa y'abarandi bonsi ase WhatsApp. Abatebie ng'a twakwereirwe, naende bono ngosabire ase tore omobere, ntobwati chinsa tokorigia abashiriki. Omonyakerogo agateba egari eyio, Rigia chibesa ase mokorusia mobeke amaguta. Abarandia bagachaka gotoma amaguta chinsa echio. Ekero chitaisana, togatura omoturesara oyio twaikeire tondicho. Agateba, Pastor, tiga ndore omoguko one chibesa chire oo mobeke amaguta mochake koirania. Agatoa chilifu ikomi. Omobaga, okanyora Omosamaria onde omuya, agatotebia, Bono aiga aro ntori gotangasa ng'a mobere tobwate, inwe kiria negari ya private morore totambe. Ekero baika seito, tokabeka omobere oyio egari magega, togachaka esafaria togaika Ibara chinsa isato chia botuko. Mambia yaye Pastor akaboka, ekiamochanda amateemwa are esukuru onye tagokorwa. Igo naende aganye nyuma y'emiaka ebere ekero omoremo oyio oraruegwe akore amateemwa ayio. Iga akarina naende egari na madam bagende baikaranse bakore amateemwa. Akairana gochia ase enyomba eria omwana oye akwerete, erinde aboke akore amatemo. Kera iko, abalimu bakamokania ng'a gaki ee esukuru nere lakini irana tekonyarekana orike matemwa, na omong'ina nonya kare omopastor bweboyetie egetambaa enda, asire enda, arike amatemwa, omwana oye akare mochari airete igoro. Bakamotebia, Tekonyarekana, irana. Bono bakairana. Ekero tore egari ime tokona gocha, bono pastor gakong'a omogano buna yare, nkanyora ng'a ee, kera omonto nabwate rituko akorara, igo ngosoma ase egetabu gia Saburi emia eyemo na merongo etato na kianda, ekebungo kiaye gia kumi na sita, ng'a rituko omonto atongetwe, amatuko aye iga arigetwe ase egetabu kia Nyasae. Naye nabo onyegenete igo buna omorani. Lakini ekero akong'eresa amatuko akorete nyagetari entang'ani, mwana iga arwarete Jumatatu, Akabera nyagetari eyio mpaka Jumatano. Agacha gotomwa gochia nyagetari ya Murago, nero Kenyatta ya Gusii ya Kenya. Naende ekero aika oo, omwana akarigererigwa ase engencho batari gokwana omonwa oyio ase obo, mpaka bagacha koamua ng'a nonya ntobwati bese, tiga tomoire private. Kobagoika eprivate gesieri, omwana agakwa. Nkarora inche ng'a onye batwara chibesa, okanga pastor tari kweboria maswali aria akweboria. Onye pastor atwara chibese, okanga tari gocha korengereria ng'a tiga aminyoke ng'ende nkore amatemwa, ekiagera timbwati besa ngocha goakana amatemwa kabere. Bono onde aiga nkore egento ekemo. Abanto bonsi tore aa, Uganda goakana efees echibesa chinke nchireng'ani echia Kenya. Abapastor aba nabo bakoirana gochia esukuru mambia ende bagende basome. Ekero kera omonto ore aa akong'a chibesa, chibe siringi elifu themanini, buna toikaransete inse aa, togende bachiere esukuru. Rigianda riria riakorusika riagoikia, nario okong'era siringi elifu themanini. Abanto aba moikaransete aa narora ng'a nabo toraike abanto mia tano. Esabu eria yane ya bwango, abanto mia tano, aratiga abanto mia tano, kera omonto aise kong'a siringi mia mbili, Esire. Eria elifu mia moja. Bono ntagete Nyasae abakume, oyoranyore chike mia mbili mbuya, oyoranyore emia mbuya, oyoranyore elifu naro mbuya mono. Bono daktari ogochaka ong'e ogende. Naende ngochaka iga, ekero Pastor William arenge aa, ngatoa siringi elfu moja, igo chiatigaire 99. Gisai oyio gateba akorokwa eh, engoko, omweshimiwa, ong'e elifu mbili, igo natigarire 97. Enamba eria, onye tobwati chibesa chire cash, beka enamba eye nere egendererete gosangereria chibesa ekorokwa omonyagetari ong'eire elifu. Echinde chigocha tindi gokwana lakini chiatigereire ng'a 96. Eh, eh, chipika ingocha mono. Ekero aikara ase, kobarangerinde pastor, pastor ngobarangerinde, kobarangerinde. Omonto natiga oragende ong'e chibesa na omonyagetari oria nekaransie. Bono ngosaba ande, ekero nasabire, omane kobeka ogotera koria kware kobeka. Ekero kwabekire ogotera okwo, mochiche iga, namba eyemo. Abapastor bonsi pi, ninwe momaete ase togoetera, naende intwe tokwereire. Mobeke eraini korwa aa. Tindi gochitangasa, lakini aye chirente buna omone omonguru agokurire. Tochaye ebesa obwate, toyechaye, obeke igaa abapastor. Abapastor bagokora, babwatigwe na abana ba abapastor ase omomura one akobatang'ana. Ekiagera inche nimbwate abana, arue echiaye, aruere na momura omwabo. Abang'ina b'abapastor mobabwate, togokora korwa borandia, abanto aba more ekebanda eke mwensi mocha, togokora, ng'ende aba bare aa. Mogocha inwe, goika oimoke ase obwanchani na amaabera. Naende eye nesadaka, nkokora kobara aa mia moja nkobara elfu. Bono ngosaba tore. Job inchuo otosabere. Pastor Job ngosaba are. Tusabe. Baba yetu na Mungu wetu atupendaye, tumekuja tena saa hili tukishukuru kwa yote ambayo unatutendea. Asante kwa sababu mkono wako ni mrefu na mkono wa huruma na neema. Na sasa hivi tunakwenda kunyosha mikono yetu ili tuweze kubariki mtoto wako ambaye ni mwanafunzi shule ya Bugema. Tunaomba neema yako iweze kuwasukuma kila mmoja Tutoe kwa ajili ya kuweza kuwasaidia warejee nyumbani, shuleni. Bariki kila mfuko utakayotoa, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Enamba eria enamba eria esimi okobeka chibesa bari motabogori chibesa yerike iga ere zero seven two chisiro inye zero seven 20,000 obeke 232 lakini ogocha paka ogocha gocha inyesoma omoerio igo nkonyerunda omoerio kobande omoerio na erieta egoteba mpastor oyo ogokwana Robinson Mong'are Giseni nario eriekoba naende nero tware gosanera. Bono abapastor bonsi nchwa pastor is reminding me pastor nchwa magega ya pastor imoka nchwa magega ya pastor pastor is reminding me that not everyone understands the vernacular what we are doing is we are offering a special offering towards the payment of this coming semester's fees of our two pastors and we are raising 100,000. Everybody coming here is giving me as much as the Lord has blessed him. That is Kenya shillings. Not Uganda shillings, Kenya shillings. If you have even Uganda money, you place it here because they will go back to Uganda after this. All pastors here. And the number is 07. You will be sending the money while you are on the queue. The number is 07 07 20,000. That means 2 with 4 zeros. At the end is 232. 232. 07 20,000. 232. Mwana abaseni. Mwana abaseni. Ono beko gotera. Mwana abaseni. Thank you, Pastor. All pastors, thank you so much, Pastor. Thank you so much, Pastor. Thank you so much, Pastor. PKs mukae tayari. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. All pastors in your numbers. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you, pastors. All pastors. Thank you, Pastor. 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 I can see my phone is ringing with money. Thank you, Pastor. Thank you. Hata change tunapeana. Thank you. Na wale mnaendelea kutuma kwa M-Pesa, pesa zinaingia hapa. Asante sana. After pastors, PKs, watoto wote wa wachungaji, panga laini nyuma ya huyu murione arokurukwa oyone oro PKs ah, na oboro nairania senior PKs. The number is 07 20,000 232. Asante sana. Thank you wale ambao mnaendelea kutuma pesa. Joshua Marube nimeona, Evans Nyagaka nimeona pesa. Wametuma kutoka NCBA Bank nimeona pesa. Job Ngero nimeona pesa. Dennis Kibrono nimeona pesa. Wanawake wa wachungaji, pastor spouses, kuja hapa. Gilbert Momanyi nimeona pesa. Shemu Mochama nimeona pesa. Spouses kuja hapa. Alafu kila mtu ako hapa ndani, kama wewe si mchungaji, simama kuja hapa mbele. Tufuate haraka haraka, tufuate haraka haraka. Asante sana, mbarikiwe. Barikiwe spouses. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Franklin Magara, nimeona pesa, nashukuru. Momanyi Sabron, nimeona pesa, nimeshukuru. Mochama, nimeona pesa, nashukuru. Asante sana. Robinson, my namesake. Asante sana. Asante sana watu wa pande hii. Tumemaliza kutoka hapa. Moka, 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 moka. Usikae karibu na wachungaji usahau. Kuja ndani, kuja. Asante sana. Moka, moka mwezi, moka mwezi. Moka mwezi. Kuja, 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 kuja. Bari morero gorari chaka gotirimboka gocha korwa ase omogambi chigocha mwensi moka mwensi igoro iga mocha omorandi ene esukuru naende aikaranse asome omonene namoseseni naye noseseniwe watu wote wakuje hapa. Asante sana. Bali nchigocha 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 tumento ogotera pesa ile uko nayo usidharau, usidharau netaika chiri nateba ibere erente ekiagera onde ogoetania ibere ngokoruera are erente lete hapa. By the way, hatuhesabu. Mungu anahesabu. There is nothing better like when God is counting your money. Kwa hivyo wewe leta. Weka hiyo pesa hapa. Asante sana. Watu watembee, wale mko kwa barabara upande huu wangu wa kulia. Asante sana, Mungu awabariki. Au wakiendelea kuisha, hawa mko hapa katikati, na nyinyi simama, mlete sadaka yenu pamoja na hawa wako pande hii. Kaa tayari. Mungu awabariki. Ile namba ni 07 2 20,000 nne 2 3 2 2 3 2. Asante sana mama kwa kupeana pesa zako. Mungu awabariki. Hawa mko pande hii na nyinyi sasa simama mkuje na sadaka yenu. Muka igorogoro ne sadaka yao. Tiga mono ase ogocha mono nabasenie. Moka igoro, moka igoro, moka igoro. Ntaye ebesa eywo obwate nebe enke. Takoyechaya, takoyechaya. Irente. Ebesa eywo nero tokobaraa etagete onyore yaikire emiya. Simu yangu inaendelea kulia. Nashukuru sana wale ambao mnaendelea kutuma. Pesa imeingia hapa ya Elizabeth Moli, pesa ya Onchoke Rose, pesa ya Eric Kiondari, pesa ya Gladys Nyachuaya, pesa ya Ongiri Samson, pesa ya Hesbon Abuga, pesa ya Elijah Wakworo, pesa ya Enoch Musire, pesa ya Franklin Magara. Asante sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Hakuna kitu kizuri like when God is counting your money. Hatutangazi lakini anahesabu pesa uliotoa kwa moyo wako mkunjufu. Chirente. Nching'ora baba, nching'ora baba. Oche madam mwakwayerera ng'a nere tasiekire usiku. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Narorire ng'a nonya ne ensokoro eye enke yesagarire. Asante sana. Asante sana. Erongori omaete nere inoo tokong'era abwo, togacha ng'a ngocha korwa ore erongori noa. Igo onye gwatomwa chirente, onye gwatomwa chirente. Erongori noo togokorera, totiga ng'a nkorwa echi naende ndue erongori, noo togokorera aa. Naende totigaria ng'a tanga narwa, lakini nerongori natiga nche korwa, noo tokoruera. Igo onye gwatomwa renta. Mbuya mono sana. Asante sana. Mbuya mono. Mbuya mono. Bono bateba ng'a chiare goika omogeni yaonchokerano oyo oremeka. Mbuya mono sana. Asante DJ. Bono togochibara erinde totebe ng'a chiabeire mia moja, onye nchibete mia moja naende ng'irana ekero torochi choga ntwachoga kwaratigaria echinde ng'a tiga ndarue echi nabo chirabe chiri kera omonto okorwa buna echi nabo chirabe emia. Bono ngochibarande chitabeti emia. Basi togokora korandia, naende moching'e chiria chiatigara. Ekiagera nemiya nkora inche kegima, ntagete efees, oyomo aakane hamsini, oyonde aakane hamsini. Basome equota eyio ere. Bono riria beka eposi, nkogenderera are korwa aa, ekero pastor akogenderera, inche bweka nkogenda, inwe mori kogenda. Ng'ende mpaka aaria ekanisa yane Charachani, abanto bagakari kona gotera baganyete pastor arandie. Ngokora korandie ng'irane gocha kobara chibesa chiria mwarwa ng'a nchiaba. Nabo tokonya komobarera gagocha tomoorogoti. Nari toragende bwango. Barenge bakoa pastor amaiga, pastor peleka salamu zetu, go with God's blessings. Uh, Fine. Wanyunyu Church Choir, kindly come over for an item. Wanyunyu Church Choir, you had come earlier, but we we didn't give you that chance to sing. Wanyunyu Church Choir, gose bacha bagechigu bagenda. Mecha Bunyunyu ekwaya yagenda. Ah, oh. Inchuo bono otenene gochia amo tere nabarabwo. Eh, natamanya nabo akobera oo. Onye onchache kwaya inchuo gocha gaki motere. Ah, after Bunyunyu Church Choir, our daughter Mora will sing one song. Then we will usher in the preacher of the hour. Then thereafter, Mora will add another song. Ngora ngora ntwatebe erongori yonsi noo tokoruera. Igo onyore torarue erongori iga. Na baria bacha bono, barenge baria bacha bono batararua erongori, imokia okoboko igoro totome totome ase ekoruegwa. Oyo otararue erongori, esani yaito noyo ere motwe, come and give give your rongori here. Okay. Onyunchaji choir, are you ready? Okay. Ogotera okwo nkoria oko. Menya enkoro buya ense y'oboronge, koremia. Korobuya ense y'obororo, Gotworokia ense engiya, Baya baramenye. Toumerane nabaya, totatananeke. Toumerane nabaya, totatananeke. Ense bibe bitachiche amatemo aere omogoko nomenyeo Otaererine omogoko nomenyeo otaererine amariga takobao Amakweri tayo, abamenyi bawekane, abamaraika, abamenyi bawekane, Abamaraika, amatuko ebango motorianchu bwango Toganetie gokorora buna ore aye, na goika nka igoro ekayomogoko. Totebie amina? Okay. Thank you so much. Finally, I want to call on Koreras, chikorera chia Pastor Daniel Iro, na chineba riria kare, tari nabe bana abatiga baracha bonsi, baraeyana. Bono chikorera chia late Daniel Riro. Cha tobake ebicha. Chikorera intwe bono. Chikorera intwo, korera intwo, korera. Korera chiaito inchuo bwango. Echi nachio chikorera chiaito inchuo bono bwango. Chikorera. Chikorera chionsi pi inchuo tobake ebicha eyemo bwata twensi nari tokomanyana mbuya tore. Onye kore korera ya omochie oyo iga oche. Naende onye gwachire bono, otararwa erongori, ebeseni imotwaere emesa aye oche ng'ora orue. Mesa aye tori korera, inchuo achie korera igaa tore, ng'aki okoba? Machaka noyo araere nekorera namanyete. Mecha iga ebe omanyete obokoreri otarabonara nabo okwe. Eh, iga akagotenenia. Aba ne chikorera, omwaki ebicha tiga arakora, gagoteba okorire manye kobatebia mokwanie chikorera chikarase. Kwani ngochikorera iga? Akorere okoboko iga bonsi bonsi. Aikarase. Gonkonyora mogochana tiga batotebie erieta ninkoborie na ng'aki oria ateba akoroka. Tokoinyora. Up to this end, I want to call upon student in their different conferences and organizations. Bwango iga mbachoke roche seniors baino bono goika motoigwere. Inchuo bono. Inchuo bwango student pastors ntobwate Bukesa, Bukesa natigete Bugema, tari bo? Eeh, alafu igaa in our in our country here we have pastors from different conferences and other entities like Nyamira conference, South Kenya, Nyamira West and the rest. So all pastors come here, we want to do this exercise in the next 3 minutes, then we are done. We don't want to go beyond 3 minutes. I want you to come all. No one is going to speak, only that the leader will take over and speak on your behalf. Can we agree on that? Very good. Fiamona Morandi, we are going to take up time. These are the student pastors okorora egento eke kiabangire inche bweka gekoigwera no getagete bakore. Yes, the team behind you is the team that supported Pastor Riro in Uganda. And it is the team that reported back home. And we thank the conference, the home conference, for the quick response you gave us. So I'm calling only the leaders to represent each conference. We have three conferences and two fields. So we have Sekefu conference. So the leader, you can come here in front. Sekef, South East Kenya Field. Yes, it's a field, yes. South Kenya Conference. The leader come forward. And we have Nyamira Conference where Pastor Riro is the leader. I'm assisting him. We have Central Kenya Conference. Then we will have the leader from Mwanyagetinge. And we will have the leader for Busa. They will represent us. Nyamira West, who is the leader? Yes. Equally, we have a leader who will represent us for the Paraton Pugema Student Association. He will be here and he will represent us. So without wasting time, these are the leaders who are behind the support of the program. This is the leaders who assisted the program in collaboration with the university to come and support Amos. Hatungeweza kuzika mtoto wetu pale, hii timu imekuwa ikitusaidia sana. So the leader from SECEF, please take over and give us your condolences. Okay, nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii na kwa sababu mimi ni kiongozi wa wanafunzi wa South East Kenya Field pale Bugema, na kuna president wetu wa field mke wake ako hapa hivi. Ningependa nimpe nafasi na yeye ndio mshauri wetu katika kikundi hicho, aweze kutoa rambirambi kwa niaba ya field, ndipo niweze kusema jambo moja tuweze kumaliza. Ningependa wale wa SECEF wasonge hapa mbele anapozungumza. Because of time, please, I'm requesting that we leaders, we speak and our pastors, please. Okay, salute. The chairman of the day, all pastors said here, and everybody. We thank you so much for giving us this opportunity to stand here so that we can also say a word to our beloved pastor. We are so much affected because of this. When we recall behind or back, this child was dedicated, in fact, 3 weeks before or behind. We want to say to Pastor, may God comfort you. May you be comforted. Comforter. You will allow me read just a verse. We are prone of reading verses. Second Corinthians chapter 5, verse 1. For we know that if the earthly tent we live in is destroyed, destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. So, Pastor Riro, may you be comforted and may God be with you. I'm Jacqueline Nyaboke from SEKEF, that is Southeast Kenya Field. My husband is also a pastor by the name Pastor James Oigo Ondabu. May you be blessed. Okay. Kwa majina mimi naitwa Pastor Joshua Nyakundi, Pastor Joshua Nyakundi natoka Transmara pale, mzaliwa wa huko. Ninazungumza kwa sababu tuko closely attached na Pastor Riro. Bugema University iliweza kujenga kanisa pale Masaini, na wakati walipojenga pastor hawa wote, hilo kanisa liko katika district yangu, na wakati ambapo lilibakia njiani, na ndipo university ikatuma mmoja aweze kuona, Pastor Riro ndiye alikuja kukamilisha kazi hiyo. Kwa niaba ya wanafunzi wote wa SEKEF, kwa niaba ya washiriki wote wa Lolgorian District ambapo ninatoka, na kwa niaba ya familia yetu ya Pastor Nyakundi ambaye alikuwa rafiki wa Pastor Senior Riro kwa ile kikundi ya kitambo ya Ayo, ningesema ya kwamba pole sana kwa ajili ya huu msiba, na Mungu aweze kuwabariki kwa njia ya pekee na awape nguvu. Yale mazuri tuliyatarajia, shetani naye anatupiga vita, lakini mwishowe tutaweza kuona ushindi wake. Mungu anaweza kuwabariki. Nakwanete gusii mwebe program eri yaito orore Pastor Riro abaraya aba bande mokobwatia present only what we have. Now to keep time. Pastors from South Kenya Conference, just wave. Please go and take your seat. Thank you for assisting Pastor Riro. On behalf of all these pastors, I need to say this. All the pastors who assisted Riro in Bugema, may God bless you. When you will come back, we sit down and see what we'll do. Thank you. Leader from Nyamira. The Lord is good all the time. Bantu baminto mbuya more, ande mbuya more. Tete bakende lakini goteba pole ase family. Bwa mono we have Nyamira and Barat, Bugema and Baraton. They have done something here. And with Bugema University, Nyamira students who are there, like we have 8,100. We're going to give to Pastor Riro. Thank you. Asante kwa nafasi. Kwa jina naitwa John Ogaro. Mimi ni Vice Chairperson wa Nyamira West Field. Nga ntambwe wanafunzi togosoma na baru Nyamira West Field. Na mugwa muke mukioko iga mbiye mono ngamotore mbiye mono. Wanafunzi ba Nyamira tokorere iga Nyamira Conference twikaranse. Oyo no morai oito mwanyagetinge nainde igaro morai okukesa. Ukesa is student from Kenya. Yatukwane. The Lord is good, and all the time. I don't want to be too wordy, but I just want to be very brief. When this happened on a Saturday morning, all these students you've seen here, we gathered, and for sure God helped us, and we managed to send Pastor Amos back home with the aid of our conference. We want to thank you very much. The paper that I'm holding here has some writings. And on that very day, we managed to collect 2 million Ugandan shillings, 2 million Ugandan shillings. And this paper has been written very well. I'm going to hand it to Pastor Amos Riro so that divide by 30, it is like 100,000, roughly 100,000. So this paper I'm handing it to Pastor Amos Riro. He knows where he's going to get the money from. We want to say that may God bless us all. And this is the message from our patron, Dr. Wycliffe Obiri Anyona. He said that at the end of this all, Pastor, you'll be comforted because we are going to live with death the rest of our life until Jesus comes. That's what the Bible tells us, that death will be the last enemy to be defeated. So be encouraged, have comfort in the Lord. All shall be well. May God bless you. Orai mbuya mono, ase inche naigure ribaga erio on behalf ye university, abarai baito aba lecturers baito mbatokonya, bagatoa egari, ekero twakwanete gocha inka, ekagera tokareta omobere mpaka eboda. So mbuya mono, tiga Nyasaye abasenie. Ntogotebia student pastors mbuya mono, omanyete nabaa ribaga nabatiga ase eng'encho mba mba struggle. Uh, mbuya mono Pastor ase enchera y'amasikani ayio. I only forgot one thing. Pastor Amos seated here is the president of all the Kenyan students in Bugema. Intwe bono ne chiminister chiaye tokomokonya gokora emeremo erinde oboiko bororekane moino aria. I want also to appreciate so much our landlady. I've seen women with big hearts. She is also one of them. In fact, she has been with us all through, and she has managed even to come, and she is seated here. So it is good that we recognize her. She talked here. Ametusaidia sana. Omong'ina oria buna mokomorora iga, moe amache achierete ororo, nario akomanya ng'a Abakenya naintwe ntori cheche na abagusii. Mbuya mono. Mama. Yep. You have told me to appreciate you. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. I want to usher in our daughter, Mura, to give us an item. Then thereafter, Pastor will come and take over to the next program, that is the sermon. Mura, siwimbe? Eh. Mama uko juu kwa uwanja. Wimbe kabisa. Naki togotebia akamwana aka gaito? Aa, sema vizuri ndio mtoto asikie vizuri. Morochi mpaka osinyuru kogenda ase eng'encho motarateba amina. What do we say to our daughter? Ora. Thank you. May God bless you. Eh. Ah. Beba pesa ni yako. So there are those who are asking for the M-Pesa number. I want to read it again. There are some of our friends who are online are asking for this M-Pesa number. The number is 0720 000 232. 0720 000 232. Yaani 072 alafu chisiro inye Alafu omente 232. So uh, before the district pastor comes in, I want to call upon all pastors, serving pastors, kindly come over. Pastors in service, all pastors, all serving pastors from our all our entities, kindly come over. We are several of us here, and since this is our occasion, uh, pastors, kindly come over. Uh, serving pastors, kindly come over. Come over. I want to give them an example. Eki togokora twensi, inche nkoroku Boaz Nyariki, omorandi Nyamira Conference, echaplain ya Mongoli High School. Mbuya more abana ba Nyasae. Oyo nomorandi Francis Bosire, chaplain ya Nyakeire Boys. Pastor Gilbert Bosire, chaplain Nyaikuro High School, Nyamira Westfield. Pastor Bernard Murigori, Iriyabe Secondary School. Pastor Kennedy Rubansi korwa Nyamira East District. Pastor Enock Oga nkoba arenge amo naintwe, lakini buna momanyete baria ba naende amatanga nare y'omogaka omoru ng'umbu aria, igo noo akare gosaba ribaga, lakini oteba ng'a momong'ina oye Dora noo aikaransete aa, nere atoma ana gotang'ana mbuya mono sana. Pastor Robert Anyola, Nyamira Conference Ministry. Pastor Job Mong'are, National Ministries Nyamira Conference. Charles Kerosie, Kerubo District. Amjambo. Pastor Irene, Nyamira Conference, Kebirigo. Pastor Daniel Nyang'au, Mawawa District, naende nomopastor nka sobo Nyamare, igo pole ndugu yange ase eng'encho eyio, Omonene agoseseni. Naende otwarenge ekamburi na Pastor Boaz na Pastor Momanyi aria Sotiki High School, noo twarure iga gocha. Mbuya mono. Nabakwanire nonya tore ase amabe mbuya more mwensi. Pastor James Momanyi, Kiabonyoru District Nyamira Conference. Mbuya mono abegeni nkobakwania mbuya more mwensi. Pastor Okioma James, Erongo Adventist Primary Boarding. Pole Pastor. Abana ba Nyasae nabakwanire mbuya more mwensi. Pastor Jacqueline Mong'are, Job Mong'are, intwe na abana ba nka, nka ng'umbu aiga twatebire pole. Chaplain Mutagara Girls High School. Nabakwanire mwensi na inche mbuya more. Morandi Boniface Maina Onyancha. Chaplain echairman nere otaigwa. Mecha Auma echairman ya Bonyunyu Secondary. Eh, eh, at this juncture I want to usher in the district pastor of this area, Pastor Mochere, to bring the pastor who is going to talk to us. Pastor? Nabakwanirie ase erieta ria Yeso mbuya more. Nonya tokorera ase engencho y'okorara kw'omwana omoke. Point nere ase obogima bwane ntari goitaba buya, lakini rende naende nonya naye nonya gokoyekwana naki yoka getigarete. Ekiagera bono ekero ogotebia oyominto Betty, ng'a naende Nyasaye namosesenie ebiegwa binde ebinge, point ere omotume neri ng'a takweba omwana Daniel. Nebe anyore abana bande motwe, nebe ng'a Daniel tarenge. Nkeri ng'a point egotoboreria togoteba yatigara eyio. Ekiagera rende naki bono tokomotiga tokomotigenera kore? Abwo noo omochando okorete ki? Abwo noo omochando ore. Lakini rende eruga eria ya kawaida, korende oyomo agantebia ng'a ekero omonto akwererwe tokona komotebia ng'a remereria, ekiagera riria okomotebia naende oko naende okomenta obororo ake. Atiga nkona korigia tore erieta pastor to toratumeke egento otumeke erio, ntorarikera buya iga, erirasoe ekiagera okonyora ntobwate ama amariga ake, twatebia oyominto ng'a kora ki? Remereria, korende ime ya Yeso ogosemeria ngokorete ki? Ngosemeria nkoro. Abarandi bachire aa, Nyasae abarende. Naende abaseni, onye ntaba ng'umbu aria ake ase ogoteba karibu ase baria bacha ase omoyega o ng'umbu aria, barandi mbancheti kwoga bono igo rende igo nesimi agoaka amo okomwe, barandi mbancheti kwoga. Ng'umbu aria ase amatanga y'omogaka omoru arenge, omogaka oria orwete ekanisa ekorokwa Matororo, onye ntaba ororo kanga nenche nabo nachagete ne nabarandi aba, Igo nare goteba kera oyomo mbuya mono ase ogwancha gocha ase omoyega oyo ase rituko ria rero. Nyasae abarende naende abasemi. Bono tindi gochia mange, ekiagera igo tore ase efamiri y'omogaka omorandia riro, oyo twensi twaikaransete aa, I want to guess, morandi kerosi naende my gose nyokogoroka senior ekiagera You are, you are more than senior. Omorandi riro nkagerete narenge omosani oo. Nkagerete kera omorandi ocha agotiga abageni ake, na omo- na onde bwensi ocha aa, nase eng'encho mostly, tari ase eng'encho ya Amos. In, in a great way, mostly, igo twachagete ase ebiasiori bia riro senior. Orimo gose obomaene? Igo bono gotokorigereria togoika abwo, tiga toe enki eye eng'ora ase erieta ria Yeso. Morandi nare aa, Pastor, Pastor you have not been hearing us, Pastor you've not been hearing us, yeah. Omosori ogocha magega naki kore okobe, ko narora tindochi gagotenena eri twatenena, nabuga ng'a iga anyore atatobwateti, lakini orarire na kobera ne efamiri eye mpaka rero, ntokomoiraneria mbuya mono? Pastor because you stood, please say hi. Wasafiri wa mbinguni, haleluya. Pastor Robert Anyona nomorandia nomorandi nabo ndabete igo bono torandapa buya lakini rende omong'ina bwoga oga agateba ng'a ogotomire, kware gotenena orambore ng'a mbuya mono. Nyasae abaseni nere okare ng'umbu, mokomosabera amaya? Mbuya mono Nyasae abaseni. Intagete nkwane more than what I can say because he's my senior, he will have how he will talk about it, lakini nomorandia naende omoraia oito ase econference ya Nyamira ase chidepartment orogoro aria, goetania bo narenge ang'e nere akererinde district orogoro, Tokabwata cross nere iga ase ebinto gete, nkamomanya buya, morandi oyo o Nyasae, bwanchire komotumeka ase omoyo abwate omwororo ase ogokora ebinto ebinene ase oboruoti bwa Nyasae. Barenge bakwarigania omorandi anyore. Akirambora okoboko, baminto, kogwacha nokoboko, barenge bakomoarigania, Tata Nyasae agotumeka ase erieta ria Yeso omobori oito. Bono ngosaba tore, Mbuya mono Nyasae ase eng'encho ye rituko ria rero. Omwana oito omoke Danieli orarire, na omosomba oo Robert anyona gotenena are ase engencho y'ogokwana ring'ana riao. Kwana ne chinkoro chiaito buna kwarigiri, egwenere igoro, na intwe boigo etosoyie ase obokare na kare, ase erieta ria Yeso Omobori oito. Wapendwa wana na binti za mfalme wetu Yesu Kristo, na wasalimu hamjambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uh, my fellow pastors ambao muko hapa, Wakristo wote, wageni ambao mmekuja, kwa niaba ya Nyamira Conference tungependa kuleta rambirambi zetu kwa njia ya kipekee sana kwa wapendwa wetu Amos pamoja na Betty kwa kulala kwa mtoto wenu. Our chairman eh, from the conference was actually to be here. Yes, in preaching. He was to be here in presenting the message, but because of what he told you, Uh, Peter aliniambia kama hatafika nimsemee, lakini kwa sababu alifika, tunashukuru Mungu. Ningekuja mapema pia, lakini kwa sababu pia uh, pale Tombe mke wa PK moja uh, pale kwa familia ya Umambia alimpoteza bibi yake Nyambati. Wale ambao wanajua Nyambati wa Umambia alipoteza bibi yake, nilikuwa hapo nikawaambia kwamba kwa sababu ya jambo hili uh, singekuwa nao mpaka mwisho. Niliomba uh, radhi kidogo ndio nikaja, lakini walisema pia pole pole bwana Ndiro for losing your son. We want to thank God. Tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alileta rehema zake na mibaraka yake tangu wakati mtoto wetu mpendwa alipolala. You know, I was listening vile Pastor Robinson alikuwa ana, anatoa historia kidogo vile janga hili lilipotokea and what actually transpired until we are here today. We thank God because of the program. Wachungaji wetu ambao muko pale Bugema, we salute you because of the, that kind of solidarity you have shown uh, when times of difficulties come to our fellow brethren. May God bless you. We also want to thank our fellow pastors, wachungaji wenzetu ama we, wetu. Wakati janga hili lilipotokea, tukashikana mikono tukasema ya kwamba let us assist where we can, kuona ya kwamba sherehe hii imefanikiwa. May God bless you too. Wakristo ambao muko katika sehemu hii pia tungependa kuwashukuru sana kwa yote ambao mmefanya, dogo ama kubwa, kile ambacho mmefanya. May God bless you. We don't want to take it for granted ya kwamba ni rahisi hivi vitu kutokea mpaka vifike mahali ambavyo ambapo vimefika. Ni kwa sababu ya juhudi zenu, umoja wenu na upendo wenu. We have come to mourn our last young child Daniel Ongiri. You know, it is very painful. As my brother said here, it is painful. You know, you can actually not have a, a child who will replace another because we are having different talents and individualities vile Mungu ametuumba. But licha ya hilo tunamwachia Mungu ambaye anajua sababu gani anaruhusu mtoto kama huyu mdogo analala tukiwa tunamtazama. You know, we cannot be able to answer the questions as to why. Kwa nini Mungu aliruhusu mtoto huyu mdogo alale? Why would God allow this child at least akuekue mkubwa na yeye tuone mambo ambayo angefanya ndiposa alale. But that is God's own secrecy. It is in the divine program of God, we leave everything to God. My brother, Amos, my sister Betty, let God answer that question. Nobody who has come here will ever answer that. Hakuna hata sisi wachungaji we can never answer. Hakuna mtu ambaye msomi ambaye hajasoma atatoa jawabu ni kwa nini mtoto huyu amelala at this particular time in life. Let it be in the hands of God. Let us pray. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja kwako wakati huu Baba. Mimi mchori wako sina la kuongea mimi, ila tu naomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu anitawale ninapoleta ujumbe huu kutoka kwako Yesu. Mapenzi yako yatimizwe na utupe faraja ya kipekee katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Katika historia ya Kiadventista ninavutiwa na kisa kimoja. During the time of the great disappointment, wakati wa Kristo walipofundishwa na mtumishi wa Mungu William Miller, wakajitoa wakasema ya kwamba Yesu anakuja karibuni. Baada ya William Miller kuhubiri pale Marekani, akatoa ujumbe kutokana na unabii, akasema ya kwamba Yesu ambaye tunamsubiri karibuni anakuja. Watu wakajiandaa, waliokuwa wasomi wakasoma, wakaelewa ya kwamba Yesu karibuni anakuja. Ninafurahishwa na kisa kimoja cha ndugu Charles Fitch ambaye kama mtumishi wa Mungu akashika ujumbe ya kwamba Yesu karibuni anakuja, akahubiri na akabatiza watu kama mchungaji. Wapendwa, jambo la kurudi kwa Yesu mara ya pili actually is a blessed hope for each and every one of us. Charles Fitch alipokuwa na upili na kupatisa watu before the coming of the Lord. After this impression, he baptized three successive parties in Lake area on a cold, windy day. His daughter, Mary Elizabeth Fitch, recounts that he started for home twice, but turned back to baptize new candidates. After this, Fitch went to Buffalo, where a severe fever attacked him. He died on October 14, 8 days before the date which he, with his believers, now looked with joyful anticipation for Christ's, Christ's return. That is October 22nd, 1844. His dying words were, his dying words were, I believe in the promise of God. Wala asifiwe. Wapendwa, huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Charles Pitt alipokuwa anafanya kazi na wanajua ya kwamba Yesu ana who will wake up and say it is only 80 days eh? It is only a few hours because the memory for all from 1844 to now will not be existing. He only will come with the memory of 80 days to the coming of Jesus Christ. Wapendwa, Kama Yesu angeleta ujumbe wa ufufuo, we are actually doomed to hell. Doomed to hell. Katika kitabu cha Wakorinto, the book of Corinthians, naomba msomaji moja anisomee. Kitabu ni cha Wakorinto ya kwanza 15. Neno la Mungu lasema kuanzia fungu la 12. Kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza Eri nebuku eria yao gaigwerete. Eh. Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia fungu la 12. Bono onye Kristo orandigwe ase more, buna nabogetigwe korwa ase abakure, ing'aki rende korwa ase egati yaino mogoteba ng'a kobokigwa kw'abakure tikori? Korende onye okobokigwa kw'abakure tikori, rirorio Kristo nere tabogetigwe. Toenderere nomosoda. Naende onye Kristo nabogetigwe, eh? Naende onye Kristo tabogetigwe, rirorio okorandia gwaito nokwa bosa, nokwegena kwaino nokwa bosa. Ee, naintwe Rirorio intwe abatokorandia ababasa mwensi mwarora, rirorio twarorekane koba abarandi ba gento ki? B'oborimo. Ee, birori b'oborimo ba Nyasae. Okwegena gwaito nokwa. Igo rirorio nonye mbono nigo more ase ebibe biaino. Na abwo babogete ase Kristo bonsi pi onye konya baegenete bo, bakorire gento ki? Basirire. Genda verse 20. Korende bono nekeene ng'a Kristo obokirwe korwa ase abakure. Bwana asifiwe. A fact etigarete, a fact etigarete, ekeene getigarete, inkeri ng'a Yeso oancheti bwancha nakorete ki? Nkoratebie inde abanto amang'ana atato. Three things. Nkora, yaani igo nkorandi nkoranyenyora. Three things. Bwana asifiwe. Amang'ana arenge atato. Ari noancha notancha aro. Ni number one oanche tibwancha mpaka ogote. Haleluya. Yaani upende usipende lazima uzeeke. Eh. So long as umezaliwa katika hii dunia, upende usipende, lazima utafanya nini? Utazeeka. Prepare for all age at all times. Kama mtu wa Mungu ambaye amezaliwa katika dunia ya dhambi, prepare for that. Eh. Bono buna ore omosae, buna ore omosae bo, aye kana komanya ng'a mambia mambia ende nomogaka ore, mambia ende nkoba ore omong'ina, chimbuche chiachire, ngosensera ore, naende bono igo obogotu bwakobwatia. Baria twabeire abagotu twancherane ng'a obogotu bwakorire gento ki? Ee. Omong'ina nare nkoracha nkorancha sana okorokwa ng'a Martha Iniro, nkorarora nde TV iga gagoeta, nabanchete ng'a na omong'ina are pi. Nonya ninwe nabo mogwancha ng'a nabanchete ng'a ee. Twarina egari rinde, twarina egari. You like it or not, north, east, south, west, you must die. If Jesus would not have come. Oancheti bwancha, oancheti buna tore nsa. You like it or not. Eh? Aye kana go prepare ing'a amakweri nakorete chitariki totaramanya. Nensa lakini karamanya ng'a amakweri naro. Abana ba Nyasae mbuya more? Gochia aria emete ime mombwatete. Karuma komanyete ng'a amakweri nakorete prepare for dying. Igo ntotebeti mambia lakini prepare for the same. Hata sisi wachungaji vile tunahubiri hivi we know that there is death. Amakweri naro tokwebacha korwa esare Naro naende oyakoira onye Yeso taracha, naye ninche pastor nteneine motwe. Ekiagera natangasetwe efadigiti ekaruegwa, ing'a ogokwa goika mokore ee amakweri naro. So, and that's why in the book of Ecclesiastes chapter 9 verse 5, Oyio pastor anyone oteba, Abare moyo, igo onye kore moyo tomaeti ng'a nokwe, aye timaeti ense ense ogo exist. Gose bono giateba, Mwanya igora, mwanya igora. Ee, abare moyo mbamaete ng'a mbakwe, korende abakure tibamanyeti gento kende. Na nere iga, amaene a Nyasae nebwate abanto abaya ba Nyasae, baroo baganyete Yeso ache buna babo buna Charles V. Baganyete Yeso ase ekeene na ase omoika, batare contaminate nebibe bi'abanto bande gose ebibe bi'ense eye. Baganyete Yeso. Na abauni chichwene nabo bakorete ki? Lakini Nyasae atebete ng'a batige mpaka rigesa rikore ki? Goika abanto mbare bare ekanisa baganyete rigesa, ekiagera Nyasae obatebirie tibari koigwa. Naende tokobarusia ekiagera chinteresi gete nchire obabwata chibabege to. Naende bairete emeria emetambe. Buna okomong'usa iga okong'userania chingano chinde chiarenge kiage buya. Igo Nyasae agateba batige bakagento ki? Rigesa. Nyasae tari mistake akorete, namaete teimbagiti these banchore eri rire aa, ebinto mbirori gokora ebiya, lakini eraini nero basareti, naende mbataeti koigwa batige. Igo bono nare goteba iga, ekero oroche ribanchore riria, tibibasa koba the standard measure of your salvation. Abana ba Nyasae, aye ekero oroche basanyonane ekeonware, tabasa koba the standard measure, osoe kwereng'ania ng'a tiga ngo ndara ndarabeke amagisi a amagisi aya ase aikire, eh, nimwetanetie ake, bono igo tiga nkaranseke. Iye ogosiria ogotooreka kwao. Ekanisa eye buna ere aa, ekanisa eye Nyasae atebire ebe oo, iyero purposely for one reason. Ekanisa eye ere nyagitari, abanto bagocha barwarete amarwaire mbari mbari. Ekero aye gwakwa okogoro, gwasiberwa egento, gogoika gokonyora oyo oyo amara asogete, nere otabeire togoteba ng'a bono nkoirana gochika, ekiagera oyo ere ere serious ya. Iye ogotiga arwarigwe aria airwe gochia erumu yaye, naye oirwe eyao, ogwenigwe. Naki ekora Nyasae abegete ng'a at least kera esabato, kera rituko ri'ogosasiima riaye ri'esabato, he sends a message for somebody. Somebody must get a message. Y'okomotoria, ekiagera rituko erio eprescription Nyasae atoma nere yare gotoria. Aye toika oo osoe kwebeka, osoe kwebeka egenchi gete ekeao as if ekanisa eyio nabanto gete specific bagochia oo. Don't exclude yourself from the house of God. Tobasa gweatanana korwa ase enyomba ya Nyasae, ekiagera Nyasae noo ataete agokwanere. Ekiagera namaete oboreu bwao, namaete echallenge obwate, so he is calling you because he has a good plan for you. Abana ba Nyasae. Nyasae nabwate omoroberio omuya asore, you noancha notwancha, ekiagera he has you at heart. Iga akobwata ase enkoro, agoteba, Aye nomwana one, ee noteng'eretie, lakini ntaete kogokorera pane repeating mpaka obwenere osoe igoro. Ekiagera Nyasae edestiny yaito yataete gotoikia igoro. Regardless of the challenges we have, naende to cooperate nere, twancherane nere, ekiagera Omaete, igwa abana ba Nyasae, ngoika ore ekanisa, gwaika ekanisa, kwanyora omonto oikaransete aye ekanisa ekerogo igaa, noyo okoriete chibesa. Eh, aki akoriete chibesa pi agagokabesia akaira miss. Gokomorigereria gwateba ng'a onye oye karaa, tiga ng'endeka. Omonto oyio ochire abwo, okoriete chibese, mosabere, ekiagera eprescription yaye ngoika ere, atooreke, nere abe buna Zakayo atebe ng'a abwo konya ndiananetie, nairanire barakarenga. Amaene, eprescription yaye ngoika ere. Ewa. Naro echwene omorogi mpaka naende nkwaba eriri gwasoka botuko igo okarora ng'a gaki oria tari nyagete. Lakini gogoika ekanisa kwanyora ng'a nere kabisa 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 eh, naende are mustari wa mbere eh, nere oro eh, nonya na omosabibu nabo akorosia. Omanyete egento gekogokia onye mwanya gosoma ase ebitabu biria bio bio biomoika bw'obobani nigo agoteba ng'a the hand is which gives the holy communion are not holy hands but when it reaches your place it is Christ who gives you because it represents him. Aba abana ba Nyasae, riria aye kwarora ng'a nere okoereria omo echwena eria, riria yaika koboko kwao, Inyasae okoereria omonyene. Igo tobasa gwetanga korwa ase Holy Communion otebe ng'a abanto bare aria nechichwene. Aya, omaete nonya nechwene ngoika ere yamanya ng'a aa bono are ere live and dead. Oteba ng'a tata tiga mbwate egento eke buya nonya nogoaka nse gekora gento ki? Ngiaka nse. Giaika riri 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 gekoba ng'a bono chora Yeso okoereria bweka. Because the Holy Communion represents the blood of Jesus Christ. That small piece uh, of bread represents the body of Jesus Christ. Therefore, my brother, my sister, aba tora rituko ria rero, nabo ntagete gogotebia ng'a abanto baria baria oroche bararie mwa Nyasae tibari bachenu, lakini Nyasae obabekire oo rituko ase rituko anakobakwanera, rituko ensa ase ensa anakobakwanera, ande mbaroo bagochia koigwa amang'ana a Nyasae batoreke. Abanto mbaroo bagochia gotiga oborogi ase engencho prescription yabo yakorire egento ki? Yabaikire rituko erio. Abanto mbaroo banyaka rituko erio omonto agochia korora buna Yeso agocha gocha amotige ense eye, atebe ng'a aye tata, nonye nabikorire Nyasae bono onkwanire. Gaki Nyasae nenche ogotooreka tiga gosoa ase enkoro yane, Omoika Omochenu ankune, erio egere okogania kwane okobe koere ase chinguru chie erieta ria Yeso, omonto atooreke. That is how God is working. Aye barore nobare ancha. Inki Yeso otebete gaki abana ba Nyasae? Matthew chapter 20, Matthew chapter 13, Matthew 13 verse 24 gotirimboka. Nere oteba ng'a amabanchoro aya timoyasimora, yatige. Nabo abangwana baria bachete negesende egetindi ng'a, Ah, Omonene, tiga tosimore. Akabatebia ng'a karaira chibureki, ira gento ki? Chibureki. Ira chibureki. Oyio Yeso ogoteba. Ira chibureki. Enateba Matthew, ah, enagana ekebungo kware kobuna esimi kware. Matthew 13 verse 24 gotirimboka. Ebibilia yateba ng'a akarosia omogondo buya, agasimeka engano mogaso. Naende riria yaika botuko, nomo oyonde agakora gento ki? Ere agacha the same field, tacheti korigia omogondo omoao. Igo togaa ng'a Saitani omogondo agochia origia nomoao. Saitani esa ase Yeso akorire emeremo, nere noo akorete ki? Nare. Igo ng'a onye koroche egurubu y'Abakristo buna eikaransete aa, onye Abakristo baroo, manya ng'a goika abeke embegu yayo. But that, that doesn't make, eyio teri komekia ng'a emeremo ya Nyasaye bono eyasareka. Igwa abana ba Nyasaye, ekero abanto bakobuna ogochika kwa Nyasaye, it doesn't mean ogochika okwo ekwaba null and void. Egoteneine buna kore, naye bweka orabogere korwa ase kore. Ekero Nyasae agoteba toiba, onyore abanto bonsi neri okoiba bare, it doesn't mean ng'a the law has become null and void. Intwe twabogeire, lakini ogochika kwa Nyasae gokorete ki? Gotenene. Intwe torairane ase ase ogochika kwa Nyasae, intwe torairane ase ekeene kia Nyasae, erio egere tobwenere buna abana ba Nyasae. Three things I have said, amang'ana arenge, Oanche tibwancha, goika ogote. Prepare. Baba, buna obwate chimbuche iga ncha ng'a nachio chiro, nachimo na torete egento keria gegochimwamia, ime erechesitete ng'a na omong'ina ore ime. Nabo erechesitete aria chiseri chiria chia omobere chikonya goteba ekero eke mokono goaka iga isiko, eke na erioki, lakini eriality rimo ekorete ki? Ime kwagota. Eh, eyio ne efact. Number two, you like it or not, amakweri nakorete ki? Toburupe ekiagera tokomanya indi agokoira. Lakini nonya magocha, I want us to have the faith of Charles Fitch, please, in the name of Jesus. Agakora emeremo mpaka Amanyete ng'a inche nindara the next few days is resurrection. He prepared for that. He died buna atebe ng'a akaorokigwa na Nyasae ng'a he will die before the, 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 the date of the coming of Jesus Christ. Akara bono buna agocha kobokigwa ekunwa ekobuga yagoteba ng'a gaki Yeso, gaki Yeso naye oyo. Ng'ai okorengereria Charles Fitch agocha gocha? Charles Fitch nere nakabwate gento kende? Nothing. He died a very serious faithful servant of God. So there is death, prepare, prepare for it. Number three, you like it. Jesus must naki twateba ng'a no, no, norora aye ng'a bono abanto aba bare ekanisa aa mbosa bare, karamanya aye efagiti eyemo ng'a Yeso ngocha are. Naki ekero abokire korwa. Rigerigwa riria kare agake gakona gokina basa mbuya mono, mogakegeria ase Nyasae, That young boy is going to resurrect and we will meet, join the family to eternity. May God help us to have this faith of Jesus Christ as we wait upon his coming. Erio ekero twensi tosoa ase obokano kare ase erieta ria Kristo Omotoori. Tosabe. Omwanchwa naende omuya Tata Nyasae, twairaneirie Kristo mbuya mono ase engencho y'obuya bwao. Namaene Yeso twarorire buna abasomba ba abegeni, buna oyominto Charles Finney agokora egasi engiya, agakwegena Nyasae ng'a mbwango ogocha. Nonye chitariki chiria tichiarenge chirochio, but the zeal eria yarenge ase chinkoro chiabo ng'a Yeso ngocha ore bwango, ekaba ogosemeria okonene ng'a Nyasae ngocha ore. Naende buna kwamoorogetie ng'a nkorara are otaracha, naende akarara, amaene twamanyire ng'a Yeso ase mambia eria y'okobokigwa nabe oyomo obo buna eira yatotebia ase egetabu keria ki'Abakorinto, ase egetabu ekebungo ki'emerongo ebere, ng'a Yeso amaene pi ingwakwete naende okaboka. Bono Omonene ogosemeria okwo nakwo tobwate naintwe, ing'a amaene pi Yeso ngocha ore, nonya abande tokoraa ase ase amakweri aya iga ye chingaki chinke, naende okoboka nkobe. Tata Nyasae, ogosemeria okwo nakwo twatiga ase enka eye, oyominto Amosi na omwanchi oye Peti, Nyasae basemerie, na abana abo bare ase amaboko abo, basemerie ng'a nonya omwana obo Danieli orarire, emambia eyemo Yeso nkocha ore, egetureri gekobuga, na omwana oyo aboke Yeso. Tororane nere, na abanchwa baito bararete ritang'ani, toumerane Yeso, tochenge gochia ase omochie gwatoroseirie. Bono Omonene kabe amo naintwe, ebisi na omorembe binyare koba ase tore, erieta riao ribakwe kegima, nakwo ogosemeria gwaito, na okogania gwaito okonene ng'a Nyasae toumerane ase amare, totiire gochia igoro tong'anye korwa ase ense eye y'emechando emebe, na amakweri, na amarwaire akera engencho. Ogwancha kwao koreka ase erieta ria Kristo oyore Omotoori oito. Amen. God bless you. Bono nabo tware koira ribaga eri iga, nde erio toire ase ogo dedicate efamily eye ase amaboko a Nyasaye. Pastor, eh, onye bara ebarara kabisa. Pole. Eh. Efamiri ya pastor, efamiri ya pastor Daniel, efamiri ya pastor Daniel, abana bamwabo Amos, abana bamwabo Amos, inchuo gocha, mbarang'a eh. Basi nabo ntagete korangeria pastor Marigiri egere ababeke ase amaboko a Nyasaye. Pastor Irene naye inchuo nosabe na pastor Marigiri akore. Ababasta rende nabo tware gosaraundi eamate eye, ekiagera nero twachera, tonyebeke ase amaboko a Nyasae. Tosike motwe ake iga, basi. Okay. Gosaba tore.